हिंके बेबसं नरक बाहाय तंबाय खाखायो नरक जत्तनो kaham kurungno tongna hanoi tinini o video हिंके खरकसा ताखुकबाय ताई खरकसा बुखुंगनि 2 yearni kubui hamjakmani Kothama o Kothama rohorka o takhukno ano share khaikeba ang munarokno sawai khwnaribano हिंके पुलानो सानाय आं o takhukbai o bukhungni mungno हिंके तो आं mention khlaiglak tamni हिंके borokni jekono problem ungoi rok phano o video no delete eba private phano khaidi rokhnai phano sawai mano aboni bagaino आं o takhukbai o bukhungni mungno mention khlaiglak हिंके बेबसं जों o takhukbai o bukhungni 2 yearni kubui hamjakmani Kothama no khwnawai nailaiano norbo o Kothama no puilani simi paithak jora khwnawai tongnani saitokdi tamni हिंके o Kothama ni bisingtui जों mungsachuk surumung manano hwnai khakhayo ang puilano sanai o takhukni kami हिंके khowai Koilanpur tai o bukhungni kami हिंके ADC khumulung dosram kami o takhuk हिंके Tripurani phataro Bangalore restaurant samung khai tongo bini samung हिंके bui restaurant phaioi manirok chawai thangka हिंके bokaisa bill chat banagoi rinani हिंके o bukhuk हिंके bo हिंके Tripura no kaisa shopping mall samung khai tongo o bukhuk samung khai tongmani jaga हिंके Khoyarpurni shopping mall samung khai tongo o bukhuk o takhuk bai o bukhuk puila malayo Facebook o bukhuk o takhuk no puila friend request rikha हिंके o takhuk bo bini friend request no accept khaina kha haike no borok text khaina ni rok senglaikha Facebook tui text khaite phone number rok na laikha tai phone bai kogrok salaikha हिंके no o takhuk bai o bukhuk Facebook o chat rok khelete text rok khelete 5 man rok hai ungoi thangka aboni yagulo हिंके no number rok na laikha tai kogrok salaimani yagulo हिंके no o takhuk bai o bukhuk family o permanent unglaikha family o permanent ungmani yagulo हिंके no o takhuk bo o burui no belai no puitu chakha hamjakmani bisingtui हिंके tai o burui bo o takhuk no belai no puitu chakha haike no o bukhuk salsa o takhuk no phone painani hinoi rang rok sanka tai o takhuk bo kubui hamjakmani bisingtui no puitu khai no o bukhuk no rang rok rui rohorka o takhuk o bukhuk no rang rok rohorbai mani yagulo aboni ulo हिंके o takhuk o bukhuk no malainani hinoi logi sanka haipano o bukhuk o takhuk no malainani logi rok rioi manliya aw jora rok kuruina hanoi bohai no hai bini tongmani jagao Bangalore phai paikha aboni yagulo हिंके no kogrok salayo text rok khailayo WhatsApp Facebook ayangtri rogo video call rok khailayo haino tonglayota aboni yagulo हिंके no o bukhuk o takhuk no sabojani ano salbrum call khai jala khayo hnoi हिंके no o takhuk saka tubdi ano o boroni number ri hinoi haipano o bukhuk o boroni number takhuk no riliya haike no o bukhuk turuk ke slaijagoi thangka tai o takhuk bo o bukhungni phone rogo call khaigangke waiting tai busy rok mannani turuk ke no chengkha aboni yagulo हिंके o bukhuk o takhukni call no jora oromya tai kok sanani time kori rokhnai sao o takhuk no हिंके no o takhuk o bukhung no sungka nini kunu chelarok tong hamjakmani eba nini kunu behave rok tong hnai haipano o bukhuk o takhuk no kubui kok saya o takhuk nini chelarok tong hnai sankino o bukhuk kurimang hnai sao aboni yagulo हिंके no o takhuk ni bukhao kisamisa kirimung rok bo phaiketa tamni हिंके o bukhuk agini hai ungliya bebak no slaijagoi thangka haini bagino o takhuk kisamisa kirijakha हिंके no o takhuk sungo o bukhuk no kubui ki sari nini kebotai hamjakmani chelarok tore tong hnoi haipano o bukhuk kubui kok no saya tamni हिंके bini hamjakma chela tongo hnoi o takhuk no kubui kok bo saya kuruk mang hnoi sawai tongo o takhuk no afroni simi हिंके no o takhuk ni bokha turuk ke bo khakchangma manliya tai tongthongma ro manliya ta bukhao belai no tractor nangjaka tamoni bagoi agini hai India bebak no slaijagoi thangka hnoi
Aboni yagulo hangke o takhuk no karoi o bukhuk alkachala bai kok sanani sengkha. Horni 12টা 1টা omtui jora rogo kok sanani chengkha. Phiaba o takhuk hangke o bukhuk no belai no kol khayo tai belai no hawa hamjago. O bukhuk hangke turuk khe o takhuk no pognani phaijingo thangka tamni hangke alka hamjakmani chela mankha. Hayengte hangke no belai no o takhuk o bukhuk bai belai no kok ma salia turuk khe kok sanani rok kumakha. Jefru o takhuk o tauk phaine alkachlani phone number chano afro hangke o bukhuk rinani soya tai rinani gosia gurui hinui sau nini hamjakmani alkachlar rodi tong hangke gurui hinui sau. Aboni yagulo hangke bahai kebo o tauk phainai alkachala o puilani o hamjakmani o takhukni number no buti khijani manoi bono text rok khaikya WhatsApp tui te call rok khaikya o buri bainung chalai thangdi hinui. Aboni yagulo hangke o takhuk belai no dukhu nangjaka belai no birma nangjaka bwkharok bo belai no tongsujakliya. O bukhuk no call khaibo call manliya khali hangke busy tai waiting. Jora waisa hangke o bukhuk o takhukni number no block rok khai tonibo tai busy rok khai tonibo tai call habeja rok khai tonibo haike waiting rok bo mano hingke no belai no o takhuk bwkhao tractor rok belai no nangjakha. Afro hangke no o takhuk belai no wanajaka tamni hingke angbono asok puitu khaioi hamjagoi tai rang rok bo riwoi rijak bole ani langmani belai no chalai thangka hanoi wansuka o takhuk. Hingke no o takhuk belai no wanajaka o bukhuk no tai waisa pono kifili mangala khanoi. Haike no tonglaite o takhuk bai o bukhuk kokrok asuk kaham ke salaliya angte no boroni kubui hamjakma bo 2 year kakha tai borok hakchal bo ongoi thanglaika. Ulo hangke je burui o takhuk no yakaroi alkachala bai koksao o alkachlani phaisingtui o takhuk sawoi mankha tamo sawoi mankha hangke o burui o takhukni nogo 2 year romoi phai tongjak hnoi. Haike no o takhuk belai no puitu khaimaya angkha tamni ano haike thokokna tamni ani tani haike rangrok nana tamni ano hairok birman phrangna tamni ano asoke tekto phrangna hnoi. O takhuk belai no tractor nangjakha. Hingke bayapsang o takhuk bai o bukhukni 2 year ni kubui hamjakmani Kothama orono paikha tai o burui no sawoi mankha bo chelani nogo 2 year romoi tongjak hnoi. Hingke bayapsang norok tabuk o video ni bisingtui saboni kaham tai saboni hamya abo norok no ano comment box o comment khai sadi o takhukni de hamya angkha na o bukhukni de saya angkha. Hingke bayapsang ang norok no kaisa o video ni bisingtui kok kwsarani musungo tamni hingke jesukpano buri naithokungthung tai jesukpano chela naithokungthung Facebook WhatsApp tai Instagram rogo nungma bai friend request rima bai langma rilainani tai halok bolainani rok ta chaitokdi tamni hingke noroni bo salsa omo haino problem ongoi mano. Hingke bayapsang video no puilani simi paithak jora logiroi nai tongmani bagoi norono belai hambai. Tai o takhukni labistoroni bisingtui norok kono srungmung mankha hangke o video no like tai share khairiri tai tamo srungmung mankha ano comment box o comment khai sadi. Norok jodi kebo ani channel o phai katalongoi tongo hangke please subscribe khainadi. O takhuk ano belai no koi horka bini o labistoroni no share khainani bagoi hingke bayapsang malai phinai norok bai next video o.